Moske William Ruto oyo omochirie emeroberio yegendreta sensemeyo na bunurigeretia sembeo neri ukoria arika asensemo yemitandao asate abono nigo ense ya Kenya enyarte koba kego ichandra emeroberio yegendrete na boigo gosagano wechinse eri ya UAE, ense ya Qatar, ense ya Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan na boigo Bahrain hase chia sagandre nense ya Iran eyonkobwate